Timor-Leste, tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia. Parte dalimak, Dili sai modernu. Bainhira Ezérsitu Indonézia nian husik daudauk Timor, iha Setembru tinan 1999, buat uitoan de'it mak hetan salva husi sobu rahun kapitál Timor-Leste. Ohin, mai ita bá haree oinsá maka ami-nia kapitál moris fila fali. Uluk Dili naksobu, ohin loron sai modernu ba daudaun. Liuhusi luron luan, motosikleta no kareta rihun ba rihun bá mai loroloron ho seguransa. Plaka sinalizasaun, semáforu no faixa atu bele hakat estrada, no mós seguransa ba la'o-ain sira. Ponte foun hadi'a sirkulasaun tránzitu, fatin asesu no konfortu ba ema sira ne'ebé hela iha kapitál. Iha ne'e, iha Dili, iha fatin oioin ba lazer. No mós ba prátika desportu. Tanba ho hadi'a tiha dalan públiku sira, loja komersiál foun mosu loroloron. Edifísiu komersiál boboot sira iha faze finál konstrusaun. Sinál ida tan hatudu kresimentu ekonómiku. No investidór sira tau fiar ba futuru nasaun nian. Setór otelaria nu'udar ezemplu buras la para. Timor-Leste nia kapitál oferese ona ospedajen oioin, no mós sentru kulturál. Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nu'udar odamatan ba bainaka internasionál sira. Iha ona projetu ida aprovadu hodi hala'o reforma no haluan boot liután. Área portuária Banaha iha kapitál Dili sei transfere ba portu foun iha Tibar. Iha nia fatin sei harii estasaun pasajeiru ba ró boot, no hale'u sei harii mós kompleksu ida konfortavel hodi simu bainaka internasionál sira. Ami nu'udar foin-sa'e. Ami sei foin-sa'e hanesan ami-nia nasaun. Iha tinan 20 nia laran, ikus mai buat barak hafila. Hanesan ita foin haree, Dili, ita-nia kapitál, hafila ba di'ak. Maibé, ami sei iha istória barak atu konta kona-ba ami-nia susesu. Keta lakon epizódiu hirak tuirmai husi série ida-ne'e. Ami hein imi, to'o ita hasoru malu fila fali. Timor-Leste, tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia.